ga shaka rai nga ai, Yuda htung, Yuda makam. Dai hpe jum tek da na matu, anhte ga shaka dingsa hta Karai Kasang alang lang, alang lang, alang lang tsun ai shadum ai. Hpa majaw, Yuda makam, Yuda htung hta, Israel myu sha ni a matu, Myen hku tsun nga nga, စီးပွားရေး, နိုင်ငံရေး, လူမှုရေး, ပညာရေး, ကျန်းမာရေး, nga manga mahkra hkum tsup hkra Karai Kasang jaw da chyalu re. Dai majaw, ndai makam, ndai htung hta Israel myu sha ni jung nga dingsa, mungkan kaw na mat na lam n nga ai. Ya, dai ni anhte mung dai rai nga. Dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai kaji kawa ni a makam hta, amyu sha lam, anhte a htung lai len lam, anhte mungdan hpe tsawra na lam, yawng lawm chyalu re. Dai ni, anhte mungkan ga ntsa Hkristan makam law law nga ai. I, Myen mung kaw makam law law nga ga ai. Gara makam ni kaja n kaja ai ngai n tsun ai. Rai timung, dai ni Kachin ngu na grin nga lu na, anhte hpe shajaw ai makam gaw, anhte a kaji kawa ni a makam hta lai na kaga n nga ai. Kaji kawa ni a makam gaw Israel myu sha ni hpe Karai Kasang jaw ai makam hte maren sha re. Anhte a myu sha ni a စီးပွားရေး, နိုင်ငံရေး, လူမှုရေး, ပညာရေး, ကျန်းမာရေး yawng lawm chyalu. Dai makam kaw grin nga dingsa, anhte mung mat mat na lam n nga ai, America du ting. Dai majaw, anhte a kaji kawa ni a shingran, myihtoi ga, Karai Kasang jahtoi ya ai ga nga i, lani mi anhte mungkan hpe sasana galaw na, mungkan hpe daw jau lu ai amyu tai na, dai amyu matut tai nga lu na matu, dai ni anhte kaji kawa ni a makam hta anhte manoi ra ai. I, dai majaw, anhte KBC USA ginwang byin nga ai rai nga, dai ni anhte shang lawm nga ai buga hpung, dai makam hta jung da ai, de da ai buga hpung re ngu hpe, ya dai ni ndai kaw dung nga ai, anhte nawku hpung masha ni kalang bai myit dum lu na matu, n-gun lu na matu, shadum ai lam re. Ya KBC USA ginwang 11 ning de du wa sai nga shaloi, ndai KBC USA ginwang gawde shaloi shangai ai ma ni, de shawng na ma ni hpe n tsun ai. Dai ahkying kaw shangai ai ma ni, dai ni 11 ning, 12 ning de du wa sai. Tsun yu ga gaw hpa re i, mahkawn shabrang tai wa sai. Ram prat de shang wa sai ni re. Ram prat de shang wa sai ni re. Ya dai ni ram prat de shang wa sai, anhte ndai 12, 13 re ni ma ni hpe, anhte zawn re na, anhte a kaji kawa ni a makam hpe anhte lu adawk bang dat ai rai yang, du na ra ai latsa ning anhte tsang n ra ai, grin nga chyalu re, ngu mu asan sha rai nga, asan sha re. Dai majaw, dai ni anhte ginlen ya nga, anhte kanu kawa ni, i grai kaba ai lit hpe gun nga, i grai ahkyak ai lami laman kaw du nga ai ni re, ngu, tinang hkum tinang mung dum ra. I Chyum laika kaw tsun ai i, Abraham da, shi a makam hpe ban hte ban, ban hte ban, ban hte ban, ginlen kau da ya lu. Dai majaw, Chyum laika kaw hpa tsun ai, Abraham a amyu gaw kaba ai hte nsam rawng ai amyu teng teng tai na re, Karai Kasang tsun ai. Makam hpe ginlen ya lu ai majaw, asan sha rai nga. Chyum laika kaw anhte mu lu ai myihtoi Eli, Karai Kasang jaw da ai makam, Karai Kasang jaw da ai hkinjawng ngu ai ahkang aya kaba lu ai. Rai timung, shi a makam hpe, shi kasha ni hpe n lu ginlen kau da ya. Dai majaw, Chyum laika gaw Karai Kasang gaw Eli hpe jaw da ai ga sadi nga ai. Eli e, nang gaw grai maka kap ai. Na a amyu da, na a lakung gaw nye a man hta tut hkawm sa lu na re, nga ga sadi nga ai. Rai timung, mayat tsun ai hte maren, Eli, shi hpe Karai Kasang jaw da ai makam hkringhtawng hpe, kashu kasha ni hpe n lu ginlen ya ai a marang e, Karai Kasang ga sadi bai dawm kau ai. Eli, na amyu hpe ngai tut tut ari jaw na re. Chyeju kaw na ari de rai mat wa ai. Hpa majaw, Karai Kasang jaw ai makam hkringhtawng hpe, kashu kasha ni hpe n lu ginlen kau da ya lu ai majaw re. N lu ginlen kau da ya lu ai majaw re. Ya dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni, anhte ndai ahkying ten gaw, grai ahkyak ai, kaba ai lit hpe gun hpai taw nga ni re majaw, anhte shawng lam de hkawm sa wa ai ahkying ten hta, lam mali hku na dai ni kadun ai hku na n-gun jaw mayu ai. Nambat langai, Ndai gaw hpa re i, tinang a makam hta ngang ngang tsap ra ai, dai re. Tinang a makam hta ngang ngang tsap ra. Bukawm laika daw kaba 11 daw kaji 1 kaw na htaw hti mat wa, daw kaji 21 du hkra anhte hti mat wa yang, Israel myu sha ni kaw na agyi salang marai 12 lata la ai, Karai Kasang htaw Hkanan hpe sa yu na matu kyin-yu dat dat ai, anhte yawng chye. Ndai marai 12 gaw da Hkanan hpe gara kaw na yu ai i nga yang, Rehab ngu ai shara kaw tsap rai nna Hkanan hpe yu ai. Ndai kaw na marai 10, n mai byin e, Hkanan de shang na matu, Yawshu hte Hkaleb marai lahkawng sha shang ga. Marai 12 du ai mung maren, yu ai mung maren, mu ai mung maren hta rai nga. Hpa majaw marai 10 gaw n mai ai, no ngu ai hpyi mahtai jaw ai rai. Shanhte tsap nga ai shara, Rehab ngu ai shara, hpa shara re ngu hpe shanhte malap nga. Chyum laika gaw Rehab ngu ai shara gaw hpa shara re ngu hpe gaw n yu ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang jaw da ai lamu ga shara rai nga. Dai sha i, Sara tsin yang dai kaw lup ai, Abraham tsin yang dai kaw lup ai, Isak tsin yang dai lamu ga kaw lup ai, Rebeka htaw Yaku du hkra tsin yang lup ai, kaji kawa ni a lup ding lup ra mung re. Dai sha i, Karai Kasang jaw ai chyoi pra ai lamu ga shara re ngu hpe, marai 10 tsap nga ding let malap na yu ai shaloi, Karai Kasang jaw ai ga sadi, Karai Kasang jaw ai makam, mat mat ai, n dum ai, yu na n mai byin ai. Marai lahkawng, Yawshu hte Hkaleb chye ai, Hkanan kaw nga nga ni n-gun ja ai, shanhte hpe aloi sha lu dang kau na re chye ai, rai timung, shanhte dum nga, hpyen ni n-gun ja ai jaw ai, rai timung, anhte tsap nga ai Rehab ngu ai shara gaw, Karai Kasang kaji kawa ni hpe jaw da ai makam ga sadi nga ai lamu ga re. Dai majaw, anhte a hpyen ni gade kaba ting Karai Kasang a ga sadi gaw run ai htung n nga, grin na re shang ga, dai rai nga, dai re. Dai majaw, dai ni anhte i American mung de, du ai hkying ten hta i, kalang kalang anhte myit chye i, i American kaw i grau ai zawn re makam ni i, law law nga, tinang hta grau na kaja ai zawn re makam ni mung anhte law law mu na re, mu na re. Rai timung, ahkyak ai gaw, dai ni anhte Rehab ngu ai shara, anhte tsap nga gaw, anhte a kaji kawa ni a makam hkringhtawng kaw anhte tsap nga ai re ngu hpe anhte dum nga dingsa, kaji kawa ni a shingran rai nga, lani mi anhte mungkan hpe sasana galaw na, mungkan hpe daw jau na amyu ngu ai lam gaw, anhte atsam n nga timung, Karai Kasang a ga sadi re majaw run mat na n re ai, byin na re, ngu ai lam gaw teng teng re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte i kashu kasha ni hpe i, tinang a makam hkringhtawng jet ai shara de woi sa na ahkyak ai zawn, tinang a makam hte nhtan shai ai shara de n woi sa na mung ahkyak ai, ngu hpe dum ra. Anhte n woi sa ting, dai ni anhte kashu kasha ni YouTube, i Facebook kaw na grai mai chye. Tsun yu ga gaw, kanu kawa ni n mai, n woi dam na matu ahkyak ai. N woi dam na matu ahkyak ai. Dai ni anhte hpa hpe kam ai, hpa majaw kam ai, hpa majaw kam ra ai, ngu ai lam hpe anhte asan sha chye ra. Dai ni Israel myu sha ni mungkan kaw Israel ngu na asak hkrung lu ai, hpa majaw re, shanhte hpa hpe kam ai ngu hpe atsawm sha, asan sha chye. Dai ni anhte mung mungkan ga ntsa hta Kachin ngu ai gaw, Kachin ngu na grin nga lu na matu, Karai Kasang anhte hpe jaw da, anhte a makam gaw hpa re ai asan sha anhte chye ra ai, hkap la gwi ra ai. Nambat lahkawng, anhte hkan sa hkan nang ai hta htum hkra, hkan sa hkan nang chye ra ai. Israel myu sha ni Hkanan hkrun lam hkawm ai, anhte yawng chye ai, yak ai hkying ten hta Karai Kasang lam amyu myu hku na woi lakawn ai. Hka kaw sayang hka jaw lu ai, shat kaw sayang mana muk jaw sha ai, Karai Kasang a ga madat ai i, lahkawng masum ya sha re, mali manga ya du hte gaw, shada da ga law hkat bang wa sai, shada da manawn masham mara tam, ndai kaw sha i ningbaw ningla ni hpe marawn, ningbaw ningla ni hpe manawn, mara tam, ndai kaw hkring ai i hpang jahtum Karai Kasang hpe nhtang de mara tam. N hkan sa i hkan sa, rai jahtum du hkra hkan sa i, jahtum du hkra n hkan sa, masum mali ya rai yang kalang ta bai, nhtang de le lau. Ndai amyu sha ni, ndai ban ni, Karai Kasang a hpang de Karai Kasang matsun ai hte jahtum du hkra n hkan sa lu ai re majaw, Hkanan lu shang ai i? Anhte yawng chye, shi langai ya ngu ai hkrun lam, shaning 40 ning hkawm ai da, n mau i? Rai timung, du i langai mung n du ai da, nam kaw si nga mai. Hpa majaw, jahtum du hkra n hkan sa ai majaw rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a makam jaw da ndai hkringhtawng hta tsap sai ni, anhte a lit gaw asak htum mai du hkra hkan sa hkan nang na, dai re. I lai wa sai ten na anhte a kaji kawa ni, i, dai ni anhte hpe kaja dik htum ai, i, jaw kau da hkringhtawng law law kaw na, kaja dik htum ai langai hpe lata yu u, nga yang hpa rai na i? Ngai langai hku na mu gaw, jahtum du hkra hkan sa hkan nang chye ai myit jasat re. Dai majaw anhte a kaji kawa ni, laika hpaji hku na, i, dai ni na, dai ni nga taw nga ai ni na ram n chye na re. Rai timung, anhte hta shanhte grau na, i, kasi ningli kaja madun kau da lu gaw hpa rai ta? Karai Kasang a mungga hta asak htum mai du hkra hkan sa hkan nang. Karai Kasang tsatsam da ai, makam hte woi awn ai ningbaw ningla ni a hpang hta asak htum hkra hkan sa hkan nang. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu a madun da ai, kaja ai kasi ningli re i. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, dai ni anhte hpe woi awn nga, ginjaw, ginwang, buga, i woi awn nga, dai makam hte woi awn nga ai ningbaw ningla ni a woi awn ai hpang gaw, anhte gaw ga sadi dung ai hte hkan sa hkan nang na ahkyak ai. Nang shoi nang sha nga yang, shada da manawn masham, shada da mara shagun, nga yang gaw, anhte mung Israel myu sha ni zawn sha re, nam kaw si na ngam kau da ai amyu kaw mai lawm wa, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang matsun ai ningbaw ningla ni a ga hpe anhte jahtum du hkra hkan sa hkan nang ra ai. Nambat masum, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hpe jaw ai hku na jai lang ra ai, jaw ai hku na jai lang ra. Dai ni Chyum laika gaw yu ai shaloi, i, Mawshe, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, Mawshe gaw da myi man pa ai wa re. Mawshe gaw the man of God nga tsun ai i. Mawshe gaw myi man pa ai wa re, myi man pa ai wa re nga Karai Kasang jahkring hkring tsun ai. Ngu na hpa mung tsun ai nga, Mawshe gaw da ga ntsa ting hta myit sumnung ai wa re. Masha shakawn ai n re yaw, Karai Kasang shakawn ai Mawshe hpe. Rai timung, dai Mawshe Karai Kasang jaw ai Hkanan de lu shang ai i? Anhte yawng chye, n lu shang ai. Hpa majaw? Bu Hkawm Laika daw kaba 20 daw kaji 12 kaw lawm ai. Dai u ga, Mawshe, nang Hkanan hpe yu la u, rai timung, nang shang lu na n re ai, da. Hpa majaw nga yang, Israel amyu sha ni a, kashu kasha ni a man hta nang gaw ngai hpe n gawn n sawn galaw ai. N gawn n sawn galaw. Mawshe hpa n gawn n sawn galaw hkrup ai rai. Chyum laika gaw yu ai shaloi, Israel amyu sha ni hka hpang gara ai, nga shaloi Mawshe shi hpe aput n-gun galaw ai. Dai hpe n dang hkam na Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, htaw na masha ni hka kaw si sai da. Karai Kasang tsun ai gaw shi hpe asan sha re, na a daw hkrawng la u, Israel amyu sha wuhpawng ni hpe zuphpawng da u, shanhte a man kaw lungrawk kaw na hka pru u, ngu na n-gup kaw na tsun u. Very simple rai nga i, yu yu le. Rai timung, Mawshe hpa galaw ai? Ta kaw jum da ai daw hkrawng hte shawa ni hpe pawt nna, lungrawng hpe a byen ai. Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hpe ladu lai jai lang ai. Dai Mawshe hpa byin ai. Karai Kasang gaw myi man pa ai wa re, sumnung ai wa re, ngu na gade tsun timung, jaw da ai ahkaw ahkang hpe n jaw ai hku na jai lang ai a marang e, Hkanan mu sha mu lu ai da, n lu kabyi ai da. Chyum laika gaw dai hku tsun. Chyum laika gaw dai hku tsun. Dai majaw, Chyum laika ni hpe hti yu shaloi, i, ngai langai hku na myit lu i, Dawi kasha mung Gawlia hte sa gasat ai shaloi, hta hpai gaw lungdin manga rai nga i anhte. Lama na Dawi mung ndai lungdin manga hpe she yawng hkra ai lungdin wa hkra, gara wa mi hkra hkra, hkra u ga nga na manga hte she kabai dat ai rai yang, dai ni Chyum laika gaw Dawi matut na lawm na lam n nga. Dawi ngu ai wa, Dawi n byin wa, hpa majaw, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang langai, langai hte kabai, langai hte ya kabai ra. Dai ni anhte i ginwang, ginjaw, anhte buga ni hpe woi awn nga ai, Karai Kasang jasan da ai ningbaw ningla ning nga, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang ni mung lu nga, rai timung, dai ahkaw ahkang ni hpe Karai Kasang jaw ai hte maren teng ai hku nna jai lang chye na ahkyak ai. Ladu lai jai lang yang, Mawshe zawn e mu sha mu n lu ai, jaw timung n lu ai. Dai hte maren Chyum laika gaw, i, Solomon a ahkaw ahkang prat hpe yu shaloi mung, shi hta hpaji chye masha n nga ai da. Karai Kasang grai shakawn ai wa rai nga. Rai timung, gaja wa hkawhkam tai wa shaloi, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hpe n re hku na jai lang ai, ladu lai jai lang ai, shut ai hku na jai lang ai a marang e, Solomon hkawhkam anhte yawng chye, hpang shadum, shi na hkawhkam kaw na taw i, Karai Kasang gang jahkrat kau hpe anhte mu lu. E, tsun yu ga gaw, dai ni hpa rai ta? Dai ni anhte woi awn nga ai ni, buga gaw kanu kawa tai taw nga ai, anhte nawku hpung masha ni, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hpe lang nna shada da myi man tam, myi man lata, n mai galaw ai, n mai galaw ai. Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hpe tengman ai hku na jai lang chye na ahkyak nga ai. Hpang shadum na nambat mali, kaja ai hte sadi dung ai mayam tai ra ai. Kaja ai hte sadi dung ai mayam tai ra. Dai ni Chyum laika gaw hti ai shaloi, Karai Kasang myit shang sha ai gaw, ningbaw kaba ngu ai hpe Karai Kasang myit n shang sha. Karai Kasang myit shang sha ai gaw ningbaw kaja rai nga. Kaba ai ngu gaw masha ni myit shang sha ai lam re. Karai Kasang myit shang sha ai gaw kaja ai ngu ai hpe myit shang sha. Hpa majaw, kaba shagu n kaja. Rai timung, kaja ai masha ni mahkra gaw, masha a man hta sha kaba ai n byin timung, Karai Kasang a man kaw gaw sadi dung ai, Karai Kasang shagrau ai hpe hkrum ai ni tai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai ni anhte buga hpung hpe woi awn ai lam amyu myu kaw na woi awn na ahkaw ahkang lu ai ni, anhte a sak hkrung lam hta mung, kaba ai hta grau na ahkyak ai gaw kaja ai. Dai rai nga, Karai Kasang jaw ai janmau, dai hpe lu na ahkyak ai. Israel myu sha ni hpe Mawshe, Arun woi lakawn ai, mayat tsun sai. Shang wa mahka she, marai 10 kaw na, e, n mai shang ai ngu na tsun dat ai ga a marang e, shawa ni mung, e, n shang sai law, bai n htang ga. Dai shaloi Mawshe hte Arun, ndai shawa ni dai ram ram nna htat ai gaw, Karai Kasang jaw da ai ngu nga dinglen, dai ram ga n madat ai, n kam na bai n htang yang, n htang sanu, nanhte hkrup sha sanu, an lahkawng gaw n lawm sai, ngu na shawa hpe n kabai kau da. Ndai shawa hte maren sha shaning 38 ning tup, nam hta mali hta grau myit galu ai hte shawa hpe bai woi awn nna, tengman ai shara de, jaw ang ai shara de bai woi lakawn ai. Dai ni ningbaw kaja ngu dai re, ningbaw kaja ngu dai re. Shawa ngu gaw n chye shut ai i? Ya Chyum laika gaw yu yang anhte mu nga, shawa ngu gaw kalang kalang chye shut ga ai. Rai timung, dai ni anhte ningbaw kaja ni anhte dum ra na gaw, shawa shut ai ngu gaw, anhte woi awn ai ni jaw hkra, n sharin ya na rai nga ai, ngu hpe myit hkawn ra. Mawshe hte Arun dai myit hkawn ai ga rai nga. Dai maw, shaning 38 ning tup, nang mali kata kaw kalang mi bai, Karai Kasang a ga shaka ni hpe kalang mi bai tsun dan, shadum, bai hti shun, lam amyu myu hkru na, woi awn na hpang jahtum, Hkanan woi shadu. Hkanan woi shadu. I dai majaw, dai ni anhte shawa bungli galaw ai, ngu ai shaloi n roi ga, i anhte buga hpung, i anhte buga hpung gade n kaba ga, i ndai buga hpung a, i ndai kaw tsatsam hkrum na hpaw ni tai, i loi i nga n loi ga, i n loi. Rai timung, ndai gaw ahkaw ahkang kaba rai nga, ahkaw ahkang kaba rai. Hpa ahkaw ahkang i, mying kaba na matu i, masha law law chye ahkaw ahkang i, masha hpe lu ahkre ahkaw ahkang i, masha hpe lu e awn ai ahkaw ahkang i, dai gaw shadu chye. Dai ni langai mung n re. Dai ni anhte shawa bungli gun lu ai gaw, Karai Kasang tsatsam ai a marang e anhte woi awn lu ai ningbaw ningla ni, dai ni anhte hpe woi awn nga ai nanhte kanu kawa ni, ahkaw ahkang kaba re ngu ai shaloi, hpa ahkaw ahkang rai. Dai gaw, woi awn ai ni a matu, anhte shawa masha gaw galoi mung hpang kaw na akyu hpyi myit dum ya ai hpe hkam la lu ai ahkaw ahkang re, ngu hpe anhte dum ra. Yawshu, htaw shawng lam gaw hpyen gasat ai, Chyum laika gaw hti yu. Yawshu dang na, ram na hpyen dang ai mung n re. Yawshu anya na hpyen sum ai mung n re. Madung gaw gara gaw, htaw bum ntsa kaw na kyu hpyi ya nga, Mawshe a kyu hpyi ai shaloi dang ai da hpyen. Lata jahkrat ai, kyu hpyi jahkring ai de hpyen sum ai. Dai ni anhte shawa hpe woi awn nga, ningbaw ningla ni, nanhte byin na n rai nga, rai timung, myit daw na lam mung n nga, hpa majaw, nanhte a hpang gaw shawa a kyu hpyi ai n-gun, ngu gaw galoi mung, 24/7 i, marai langai n yang langai, nanhte hpe galoi mung akyu hpyi myit dum ai, ndai ahkaw ahkang kaba nga ai, ngu hpe galoi mung myit dum nna jahtum du hkra, i, anhte woi hkawm ra ai, woi shakut ra. Ya ndai mali hpe hpa majaw tsun ai rai, i dai ni, anhte ginwang 11 ning de rai sai, i maye tsun ai hte maren, dai ni anhte gade ram shakut ai, i anhte gade ram anhte a makam hpe ginlen ya lu ai gaw mahta nna, ya hpawt ni hpra ni anhte hpe woi awn mat wa na, anhte a kashu kasha ni, anhte ginwang a shawng lam mahkra gaw, anhte kaw madung nga, i dai majaw mayat ngai tsun ai marai ndai mali kaw mahta na anhte shakut ai rai yang, shakut ai rai yang, du na shaning 100 ning, anhte matut na America kaw na Kachin ngu ai man mat na lam n nga, man mat na lam n nga. Dai ni Kachin ngu ai hpe Kachin hku na mungkan ga ntsa asak hkrung lu na matu, sharin shaga ai makam ngu langai sha nga dai ni Myen mung gaw. Dai gaw dai ni anhte hkawm nga ai, anhte hpe sharin shaga nga ai kaji kawa ni a hkringhtawng, kaji kawa ni a makam re, kaga n nga, nanhte tam yu, n nga. Dai majaw dai gaw anhte jung nga dingsa anhte mat na lam n nga ai. Dai majaw pru mat wa ai laika daw kaba 23:20 hpe hti re nna, hpang jahtum n-gun jaw mayu i. Ngai gaw hpa tsun ai i, Israel myu sha ni hte woi awn ai ningbaw ningla ni hpe Karai Kasang shadum ai ga rai nga, yu u da, lam hkan e nang hpe bau sin nna, ngai mazing da ai shara hte nang hpe woi wa na matu da, na a shawng e lamu kasa ngai shangun dat se ai da. Karai Kasang bau sin na re, Karai Kasang woi wa na re da, na a shawng kaw mung lamu kasa hpe dat ya na re da, gara aten hta lam hkan e nga tsun ai i. Myen hku gaw lang hkayi ma ngu tsun ai re majaw, lachyum gaw Israel myu sha ni Karai Kasang shangun da ai bungli de, Karai Kasang shangun da ai shara de hkawm taw sai. Karai Kasang shangun da ai bungli hpe hpang taw sai. Karai Kasang galaw shangun ai lam hpe galaw nga sai, ngu ai lachyum rai nga. Dai ni anhte Karai Kasang shangun da ai bungli hpe anhte hpang taw sai, galaw taw sai ni re, shaning 11 ning de du wa sai. Hpa sak na lam n nga, anhte hkawm taw ai rai yang, lam hkan e, anhte lam kaw rai nga, pandung de n du shi e. Rai timung, lam kaw re, lam hkan e, sak na lam n nga, Karai Kasang bau sin na re da, Chyum laika gaw tsun ai. Karai Kasang woi wa na re da, Chyum laika gaw tsun ai. Karai Kasang anhte a shawng kaw lamu kasa dat na, anhte hpe woi lakawn na re, woi lakawn na re. Dai hpe dum na, anhte matut hkawm, matut shakut ai rai yang, lani mi anhte kaji kawa ni a shingran ai mungkan hpe sasana galaw na, mungkan hpe daw jau lu ai amyu teng teng tai na re. Dai gaw mayat pru mat wa laika daw kaba 23 daw kaji 20 hta tsun ai, Karai Kasang anhte Kachin amyu sha ni a matu mazing da ya ai, san da ya ai pandung rai nga ai. Dai ni anhte n du shi ga ai. Du ai lam de hkawm sa lu na matu, anhte shakut ai ni rai nga ga ai, ngu. Dai majaw, dai ni anhte KBC USA 11 ning hpring i mali lang na ginwang nhtoi hta i Kolose daw kaba 3, daw kaji 23 kaw mahta re na, dai ni anhte hpe woi awn nga ningbaw ningla ni, i matut na woi awn na ni, ndai gaw shang lawm nga ai nawku hpung masha ni hpe ndai hti re na mungga hpe hpungdim na hku re. Kolose daw kaba 3 daw kaji 23 hpa tsun ai. Hpa galaw yang mung da, masha a matu galaw ai zawn n rai. Dai Madu a matu zawn galaw nga nna, myit masin yawng hte a shaja nga mu. Shawng de nga ga baw hte anhte hpe n-gun jaw.